Pemirsa Bali nguni ngayang pawawah kasus COVID-19 sane wilanganipun leuwih akide saihang ring pasien sane kena dawak soma kali November lintang. Kauni ngayang pawawah pasien kena akehan saihang ring kasus anyar. Jadi astun asa punike pasien sane padem kanton Kesinayang rancing ring raine kaping 17 meruntutan. Keselehan saking data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wilangan pasien sane padem wenten kali diri. Mawinan kumulatif kasus padem menados 300 sangang dasa siki. Untuk bacakan 300 ulung dasa sio WNI miwah kali diri WNA. Setios punike kasus anyar wentan 3 dasa sia diri. Kumulatif kasus positif COVID-19 Bali kantos solas tali domas petang dasa 6 diri. Indik pasien kenak mauwah malih ulung dasa 5 diri, mawinan kumulatif kasus kenak menados dasa tali pitung dasa 6 diri. Mawinan kumulatif kasus kenak menados dasa tali pitung atus 6 dasa 6 diri. Ngeninin indik kasus aktif wentan telungata ulung dasa sia diri. Samian moliang perawatan ring 17 rumah sakit miwah margiang karantina mandiri ring Bapelkesmas, Wisma Bima, UPT Nyitdah, miwah BPK Pering. Bali Pos nguni ngayang.